Shalom, selamat Natal di hita saluhutna urian yang nolongan di bagasan Kristus Yesus. Di paluas di bata dope marhai pasok kita jala sahatu ujung di tahun 2020. Topek ma di bagasan sadarion gabi minggu na barpudi di tahun 2020. Ada di totong mahita mengalir dirita memuji pasangapon dewata. Ada orang so tatangin hata ni dewata dia pada partikiano jumulu hita martanya kita. Debata amanami debata ni hatuaon di bagasan ngoluna. Pujihan mahwale Tuhan sen nasaroha do pikiran. Disudi dengan nibasam na totong nilehomu tu bagasan ngoluna. Dia pala partikianon neng jumulo hami marsiajar sian hatam na neng pahoton pamujan nami ajari hami mengatusi hatam di bagasan Kristus Yesus martanya kami itu depan. Amin. Damang dainang na pinarsangapa di bagasan Kristus Yesus hatani di bata nagabi jamita di minggu na parpudi di tahun 2020 dia pada partikiano dienek mai sen buku perpasalmen bidu 140 mamuka mai sian ayat sada masoh tua esa flopat songno mahatan di bata tapai tihuk ma di bagasan parngolota. Haleluya. Puji ma Jehovah hamu aliaka sian banua ginjang. Puji hamu ibana diaka banua ginjang. Puji ibana sudah hamu aliaka seru-seruan. Puji ibana sudah hamu aliaka paranganna. Puji ibana hoali mata ni hari do bulan. Puji ibana sudah hamu ali bintang akka namar sinodagi. Puji ibana hamu ali akka langit di langitan. Dot hamu ali aik akka na di atas langit. Ikon puji nasida ma guar ni Jehovah. Ay mandokon ibana jadi tartopa ma nasida. Jala ibana pahot akka nasida ro di seleng-lelengna. Di bahid dosa ada aturan. Jaladang halasasa. Puji ma Jehovah hamu ali akka siantan on. Akka binatang nila ro di sudi akka lung. Wali api do ambolas ro di timus haba-haba. Napasoton hatanay. Hamu ali akka dolok do sudi akka robean. Hamu alihau akka namar parbue ro di sudi hawares. Wali binatang do sude pahap-pahana akka glomit ro di akka pidong na marhabong. Hamu ali akka raja ni tanoon do sude akka bangso. Hamu ali akka pangarajai ro di sude akka panguhum ni tanoon. Hamu ali akka doli-doli do na marbaju pe. Hamu ali akka na tua-tua rabdo akka na bajar. Ikon pujon na sida maguar ni Jehovah ay sasada guar ido na tibul di atasi hamulan na ido tanon dot akka langit. Jela ibana patibul sada taduk di bangsonay baik puji-pujian di sudi akka nanyasanna di akka anak ni Israel bangso hasolotonay. Haleluya. Wala nido pajahonna. Damang dainang na pinarsangapan di bagasan Kristus Yesus. Ata ni debata nasa hatu hita dia pala partikianon na yang mengajari hita songo dia do pamujion tu Jehovah. Di bagasan tu pujamita nasa hatu hita dia pala partikianon takas do didokon ima judul perikop titing madokol langit do tanoon memuji dewata. Mula tarimang-rimangi amanginang di bagasan sa tahun 2020 masa gudang do akan na masa akan nauli akan na denggan na tahilala na dipaluas debata ro tu bagasan parngolota jojot moloro akka si taonon gabe tahutan do hita alai anggoro akalas ni roha gabe maria-ria do nang todita naga bisa ada suku-sukun nagbalga tuhita dia pala partikianon
boha amanginang nunga songo dia pamujota tu di bata di bagasan sa tahun 2020 nunga tikos manang daw takas majo tatad dirita takas majo tarimang rimangi nunga songo dia tutu hita salhukna di bagasan pamujion tu di bata songo dia do hita mamuji di bata di bagasan sa taro gudang jolma mamuji di bata disiala akka basa-basa najinalona ale adong musedo jolma mamuji di bata ala niaka si tahonon asa margogo ibana mangadopi akka si tahononi adong musedo jolma dung harasonangan ibana di bagasan parngolonna lupa musa imana mamuji di bata dung marsi tahon tong ibana lupa ibana mamuji di bata di bagasan turpu jamita nasa tuhita dia pala partikenon takas idokon parpasalmen haleluya puji ma Jehovah hamu aliak kasin banwagicang jow na pinasaha ni parpasalmen dia pala partikenon majow salu nasa na adong dia sianganon ikom mamuji di bata salu nasa na tinokpan di bata ikom mamuji di bata na parjolo sa hali di doko nagkaningan puji hamu ma Jehovah hamu aliak kasin banwagijang puji hamu ibadah diaka banwagijang hata banwagijang na didokon perpesalma dia pada partikenon songo dia aka parangan banwagijang aka suruh-suruan mamuji di bata wasa pola patu paon ya kesuruh-suruan mamuji di bata marhite-hite hata ni dabatawan nang mengajari nang pabotot tu hita iya nasi pujian di bagasan parngulun holang di bata sampi ibana do di bata na manok palangit ibana do di bata na manok pahajag kajang ibana do na manok pa salut nasa na adong di portibio jala holang ibana do di bata Jehovah na tao mangido akka puji-pujian damang dainang nalongan di bagasan Kristus Yesus anggota bain ima siat ayat na perjulo sa tuay na pa opato sa plopatonon takas adong ima tulu bagian na mamuji di bata na perjulo mai aka parangan banwagijang aka suruh-suruan aka ima naasa na adong di banwagijang ikut do mamuji di bata ima na perjulo na paduahon ima di bagian ima natinokpan di bata aka hamai aka hau aka bitang aka lana asing aka binatang do ima aka pidong iku mamuji di bata napatuluhom mai ima jolma iku mamuji di bata mulai sin aka raja aka naposo na tua-tua na marbaju iku mamuji di bata damang dainang nenolonga di bagasan Yesus Kristus di bata na pinasaha ni perpesalmen dia pala partikenon ima di bata Jehovah na manok pasalut nasa na adok di bata na si pujion ima di bata parholong roha di bata na si pujion ima di bata na mga leon salut akan narikot tuaka na tinokpana termasuk ma tuhita jelma di bagasan ujahan nasahat tuhita dia pala partikenon didokon puji-pujian holan tu Jehovah puji-pujian holan tu Jehovah anggo di bahasa Indonesia dokon pujian hanya bagi Tuhan. Kenapa ini menjadi seruan dari pemazmur pada saat ini pujian hanya kepada Tuhan. Hal ini mengindikasikan bahwa banyak orang sekarang ini mereka itu gila akan hormat. Banyak orang sekarang ini mereka menjadikan dirinya menjadi pusat penyembahan. Ketika dia menolong sesama, ketika dia membantu sesama, ketika dia memberikan segala sesuatu kepada orang lain, dia ingin pemberian yang dia berikan ini supaya orang yang meminta darinya untuk memuji namanya. Tetapi firman ini mengajarkan kepada kita tidak demikian.
Bukan manusia yang harus dipuji, bukan manusia yang harus disembah, bukan penguasa yang harus dipuji, tetapi yang harus dipuji dan disembah hanyalah Tuhan. Huria nahinalongan di bagasan Kristus Yesus. Ahado ipola nanang buatotta jala nanang hangulunota sian hata ni debata dia pala partikenon. Kenapa kita harus memuji Tuhan? Nah, perjulu sehali memuji Tuhan merupakan bentuk pengakuan akan Allah satu-satunya. Memuji debata sedaima bentuk pengakuan. Aduh dekon takui. Di dalam pemujian dan penyembahan yang kita kumandangkan kepada Tuhan, ada di sana pengakuan. Pengakuan yang pertama yaitu bagaimana Tuhan yang Maha Kuasa, yang benar-benar berkuasa atas hidup kita. Pengakuan yang kedua, di dalam pemujian itu kita mengakui bahwa diri kita adalah makhluk yang lemah. Bahwa diri kita tidak akan pernah bisa hidup tanpa Tuhan. Maka orang percaya diajarkan firman Tuhan ini untuk mengakuinya. Tetapi pengakuan itu harus kita pertunjukkan di dalam memuji Tuhan. Banyak orang berkata bahwa manusia merupakan makhluk yang terkuat yang Tuhan ciptakan di dunia ini dari semua makhluk yang ada. Tetapi pada dasarnya tidak demikian, Bapak Ibu jemaat Tuhan. Dada jolma nagumogu sian saluhut nasanatinopan di debata. Tetapi manusia justru makhluk yang paling lemah dari semua ciptaan. Kenapa kami katakan demikian? Boleh kita melihat di dalam perjalanan bangsa Israel dalam memasuki tanah perjanjian sampai kepada pembuangan yang kedua, yaitu ketika mereka dibuang ke Babilonia. Di sana menunjukkan ketika mereka jauh daripada Tuhan, mereka ditindas. Ketika mereka tidak mengakui Tuhan, mereka dihancurkan. Ketika mereka mengandalkan kekuatan, mereka justru ditaklukkan. Salutna patuduhon berarti jelmon seda natino pendidebatan nasumar gelok di bagasan parngolonna. Kita tidak akan pernah bisa hidup tanpa Tuhan. Kita tidak akan pernah bisa hidup tanpa penyertaan Tuhan. Maka ketika kita memuji Tuhan, pada saat itulah kita mengakui kelemahan kita dan kita mengakui kemahakuasaan Allah. Memuji Tuhan merupakan suatu pengakuan akan kemahakuasaan Tuhan dan juga akan kelemahan diri kita. Huria nahinolongan di bagasan Kristus Yesus. Na paduahon songo dia do memuji debata. Hiado hami bere ngamanginang sada keluarga. Imaro tu bagas joro. Alana somalna hita halak Batak. Tadokot do manang halak Kristen. Mamuji dibatai hulang ima di bagasan tangian, di bagasan permingguan. Yama ima sada keluarga ro tu gereja. Didokon alan mamuji debata na dipikir na sida mar pake na baru, pakai golang na masebelga, pakai kalno klan asli. Songonod do na mamuji debata. Ape ditiki madilia pihak kapilian tarhirim debata. Bahasa hamidoko tarhirim belga golangna, belga cicinna. Di pamasuk magolang do cicin non ima tu kantong persembahan. HP holang ima 5.000 do di dabuah tarhirim debata. Apakah Tuhan menginginkan penyembahan kita pemujud tasi somoni? Dibereng debata do siya pakaian sarupata memuji debata. Itu na diigil di debata siya kita. Daw amat ina. Na diigil ni debata siya kita ditikihita memuji ibana ima ikon siya nasaroha. Napugus pehita. Suarong pehepengta. Suarong pejabatata. Mana ima gabi pembantu pehita di bagasan parngoluon.
alai anggosen nasaroha hita memuji di bata ido natigor di depan ni di bata. Di bagasan buku Rom 12 ayat sada takasdo di sidi dokon mungkin tajah majo na sajujut ima ayat ima pilihan. Di bagasan ima Rom 12 ayat sada dokon nahwa poi mahamu ali akadongan merhiti-hiti asin rohani di bata. Pasatamu madagi muna bahan pilihan na mangulu na badia na nalomoni di bata ima hadolaton ni nama roha. Ternyata pemujian senasarohan idok ini di bata dia pada partiket pasatur lagi. Bagaimana kita memuji Tuhan, menyerahkan seluruh badan kita, tubuh kita ke dalam penyembahan kepada Tuhan. Iduna diigilnya di bata. Dada hamoramu amanginam. Dada jabatamu. Dada pakaianmu. Dada arta. Alai hadiryomu. Songo dia hadiryota tapake mangulan akan atigor hubartulomo ni rohani di bata ido pamujion na diigil ni di bata sin bagasan parngolota na mangiut amanginang nenolonga di bagasan Yesus Kristus di bagasan ima ayat 10 sada satu ayat 10 pa idok kesongonon hamu alia keraja ni tanon do sudi aka bangso hamu ali aka pangarajai roh disudi akka pamuhum di tanon. Hamu ali akka doli-doli do na baju pe. Hamu ali akka na tua-tua rap do akka na baja. Ikon puji na sida maguar ni Jehovah ay sasada guar na ido na tumibul. Di atasnya mulai na ido tanon do akka langit. Jala ibana patibul sada taduk di bangsonai. Baik puji-pujian disudi akka na nesyana. Dia akka anak ni Israel bangso hasol tanai. Haleluya. Na pertoluhon di dokosongo dia do memuji di bata sudena akka raja. Jadi ketika kita mempunyai suatu kedudukan kehormatan yang begitu baik, jangan sampai kita pergunakan semuanya itu untuk menyombongkan diri. Tetapi ketika Tuhan percayakan selalu naik iko pakyot tadoi memuji di bata na karaja akka panggonggomi na adong di tanoon iko totong do ibana mamuji debat aka doli-doli aka damar baju on pataridahon on mengajari manang na matua peho manang na poso peho manang ima doli-doli peho manang dana peho manang ima amat kepala rumah tangga manang ima ibu rumah tangga peho iko mamuji debata saluhut rumah tangga na adong ima di bagasan tonga-tonga rumah tangga tak iko mamuji debata lapatan nasong dia lapatan na yang dohonon na dihatani di bata dia pada partikenon. Bagaimana keluargamu engkau jadikan menjadi keluarga yang takut akan Tuhan. Nasa nomor baju, nasa doli-doli akan ada tua-tua muji di bata. Hudia nainalongan di bagasan Yesus Kristus. Jujur do senario memang molohan parwahon dia ke pergari jauh lalu mau bima tahun 2020 somal laut tu gereja holang ima aka ina para kaum ibu kaum bapak tidak mau datang ke gereja. Kenapa? Kaum ibu merasa bahwa mereka pantas untuk memuji Tuhan, tetapi kaum bapak merasa bahwa tidak ada artinya untuk datang ke gereja. Alai merhiti-hiti hatan di bata dia pala partikenon naing disosoi salu nahita asa unang benian maka ngolu si somonon alai asa tabai manguluton hadirioton ima mamuji debata di bagasan akka ulaun nadinggan di bagasan nasa akka parngolu na parpudi sahali senhatan di bata nanang ima siha porsionota mana siang lunota dia pala partikenon buasa hita iko mamuji debata mana songo dia do benota mamuji debata berarti manada ima salut akka hadiriota akka kelemahata
Dia lemar pakirimon holang tu Tuhan. Tahun 2020 salpu nama amang inang. Masuk nama hita tu tahun 2020 sada. Marhite-hite hatan di bata dia pada pertikianon. Na pasti gudang do akka pakirimon. Na tahirim di bagasan parnglota. Na naing patu pound di debata di tahun 2020 sada. Alai naing manian pakirimon na tahirim di bagasan parngolota tabai imana naing mamuji di bata. Bagaimana kita membuat segala rencana, segala rancangan yang kita rencanakan dan yang kita rancangkan di dalam kehidupan, yaitu semua tujuannya untuk mempermuliakan nama Tuhan. Apapun itu rencana kita, apapun itu yang kita inginkan, apapun itu mimpi-mimpi kita yang kita mimpikan untuk Tuhan wujudkan pada tahun 2021. Kita mau mempersembahkan semua impian kita, rencana kita itu berpusatkan hanya untuk memuji Tuhan. Memuji Tuhan merupakan bagian dari panggilan keberimanan kita. Selaku jolma kita, selaku ima natinopani debata kita, ikut ima bainota madiriton memuji debata. Tujuan di debata majadio nasa jolma tutonga-tonga di portibion asa anggia ma marhite ite jolma buhita mamuji debata marhite akka ulauta di bagasan parmulota siganupari. Tuhan menciptakan manusia dengan satu tujuan, yaitu supaya manusia itu mempermuliakan Tuhan, supaya manusia itu menjadi pusat mengajak segala ciptaan untuk memuji Tuhan. Pusatnya atau menjadi motor penggeraknya adalah manusia sebenarnya untuk memuji Tuhan. Maka kalau manusia tidak memuji Tuhan lagi, kalau manusia sudah berdosa, kalau manusia tidak turut ke dalam kehendak Tuhan, maka alam juga pasti mengalami kehancuran. Boleh kita melihat peristiwa Sodom dan Gomora. Julmaido mardosa alai saluhut do nasa natinopani di bata ohna uhu. Tabereng maima peristiwa ait nasumar. Julmaido iman na mardosa. Ale luhut akka pidung na martonga-tonga langit. Akka binatang na majirir di atas tanah hona uhu. Ale ni amang inang. Jangan kita manusia ini menjadi egois. Jangan kita berpikir bahwa kita yang terpenting. Kalaupun kita berpikir bahwa kita yang terpenting dalam kehidupan ini, lakukanlah pemikiranmu itu untuk memuji Tuhan. Engkau boleh berpikir engkau hebat. Engkau boleh berpikir engkau punya banyak harta. Engkau boleh berpikir engkau mempunyai banyak kedudukan yang luar biasa. Engkau boleh berpikir bahwa anak-anakmu terberkati dan lain sebagainya. Bagus jika engkau berpikir demikian. Tetapi pelihara pemikiranmu itu semuanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Puji ma Jehovah hamu aleaka nasa na adong ditangon. Pakai madirim lama muji debata di dia pe jala songa dia pe situasina. Alana dang buhita mangulu molodang didongani debata. Alana hita makhluk yang mempunyai keterbatasan. Tuhan memberikan kekuatan kepada kita. Maka kita bersyukur, kita memuji dan mempermuliakan nama Tuhan. Amin. Martanya kita. Hupujihan maho ale Tuhan. Siya nasaroha gugu doho pikiran nami. Mulyate ma ale Tuhan. Di paingoto kami asa totok kami memuji-muji pasangapon guarmu na badia di bagasan parmulon nami siganupay. Di paingoto kami asa totok kami pakai nasa na adong di bagasan ngulu nami hola memuji pasangapon guarmu na badia. Tuhan meragam do na pinarsitan ni roha nami genuk mersada-sada. Meragam do aka rencana-rencana nami. Alai selalu aka rencana na meragam. Selalu aka na pinarsitan ni roha nami. Na naipakyon nami mai
memuji pasang pengkarmu nabadi parbadiai jala pasu-pasu kami mangulan hatamu di bagasan Kristus Yesus martania kami itu doamu. Amin. Shalom. Tuhan Yesus memasu-masu sayuk na ita.